tini buskang wo aro khe Bo khe brao ni. Khakchang ye ma tong ou. Tre buskang wo Sonaton Isor brao sahka wo asirbad ri ye tong thou. Dangari para ni nangkhouhma bai nangkhouh. Khe, taoh, chung joto si ye tongmo dei khe, tini yo khe, miya khe nungkaimo sal somoi phai phi yo khe, tini yo khe chini smai kroi sal somoi souhphai nai, akhe para beraimo somoi jola ni phai phi ye. Khe tini bo chini somoi yo, chini takhu kaham rao, khe brao boro chung bai ba ha, pal khe ye tongsing phai ye, bo somoi jola brao phaima ba panda wo brao sahka wo bari khakchang ye ma tong ou. Khe skang wo brao no sni rilai bo introduction taoh wo khe nai. Khe brao ni mmung no sakhouh ye keha keha khe taoh wo, chung joto silai ma khe. Chung joto si ye tongmo dei khe, social media, YouTube ba pho no kaham khe, khe bo Naisingpara settlement location no pho no secretary, ong khe CEC, Central Executive Committee, YBM pho no bini post spokesperson keha se, aro bini sahka wo bari khakchang ma tong ou. Khe kenima khe C Dohen Chorkhi, bo bung khe Athapara, Yaphrikta ni headmaster se, headmaster se, khe bo bung, abo, boro chini, bo emne na phi nai phi mai ha khe taoh wo se chung settlement no thanngba. Khe taoh wo le, bo Athapara wo no school pho no kaham khe khe brao chalao ye tong khe aro wo chini yo, headmaster ha bai khe abo ye bini sahka pho no khakchang ye ma tong ou. Khe ketham wo khe Boisnoram Sa Athapara. Khe bo bung pho no, aro school Yaphrikta wo ni Athapara wo ni, master staff no ha. Khe kebroima wo khe Samir Molsoi Athapara. Khe bo bung pho no, aro wo ni master staff. Khe brao sahka wo bo somoi jo wo chung bai bahar khe ye tongthou phaimo bo panda wo bari khakchang ye ma tong ou. Khe tre joto suh samo ha khakchangmo kau pho si yo sama rao kma rao le, ja chini somoi tei thenai ya dei khe ye tong ou, ja chini bha bung somoi ya thai ri, rinai ye, skang wo siri sophi ye tong ou. Kami mo chini